Wel, fe nawn ni droi at Salm 96, un harwain ni I addoli. Canwch i'r arglwydd gan newydd, canwch i'r arglwydd yr holl ddeiar, canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw, cyhoeddwch ei iachawdwriaeth o ddydd I ddydd, dywedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r arglwydd a theilwng iawn o fawl, y mae i'w ofni'n fwy na'r holl ddiwiau. Wel, gawn ni ymateb a chanu i'r arglwydd gyda'r garol gyntaf hyn o welen gwawrio fydd i'w gofio gen I seilo gorau swydd. Mae'n darlleniad ni heno yn dod o Efengylig a phenod 1 ac adnod 67 at ddiwedd y bennod. Ac proffwydoliaeth Zacharia tad yw am fydyddiwr sydd gyda ni fan hyn. Felly, Lyc pennod 1, adnod 67 ymlaen at y diwedd. Llanwyd Zacharias ei dad ef ar ysbryd glân a phroffwydodd fel hyn. Bendigedig fyddo arglwydd yw Israel. Am iddo ymweld â'i bobl a'i prynu I ryddid. Cododd waredigaeth gadarn I ni yn hyd Dafydd ei was. Fel y llefarodd trwy enau ei broffwydi sanctaidd yn yr oesoedd a fi. Gwaredigaeth neu achubiaeth rhag ein gelynion ac o afael pawb sydd yn ein casau. Fel hyn y cymerodd drigaredd ar ein tadau a chofio ei gyfamod sanctaidd,
y llw a dyngodd wrth Abraham ein tad. Yr rhoddai ni gael ein hachub o afael gelynion a'i addoli yn ddi-ofn mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder, ger ei fron nef holl ddyddiau ein bywyd. A thithau fy mhlentyn, Ioan Fedyddiwr nawr wrth gwrs, gelwyr di yn broffwyd y goruchaf, oherwydd byddi'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei lwybrau. I roi i'w bobl wybodaeth am waredigaeth trwy faddeuant ei pechodau. Hyn yw trigaredd calon ein Duw. Fe ddaw ar wawrddydd o ddichod un plith, i lewyrchu ar y rhai sy'n eistedd yn hywyllwch cysgod angau, a chyfeirio ein traed i ffordd tangnifedd. Yr oedd y plentyn yn tyfu ac yn cryfhau yn ei ysbryd, a bu yn yr anialwch hyd y dydd y dangoswyd ef i Israel. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi i geisio Duw gyda'n gilydd. I ni'n diolch yn fawr i ti eto, arglwydd, am y fraint a rithro o gael dod yn hyd yn enw'r arglwydd Iesu a cael dod ger dy fron di o arglwydd ein Duw, fel ein tad yn y nef, ein tad trigarog a grasol a graslawn, fel ein Duw ni o arglwydd, ac i ni yn diolch bod ni'n cael dod nawr, bod ni eto yn rhydd i ddod heno ger dy fron di, ac i ni'n dod o arglwydd i daddoli di wrth gwrs, i ni'n dod eto i blygu ger dy fron di a chydnabod mai ti sydd Dduw, i ni'n dod a'n dwylo yn wag unwaith eto i dderbyn geni ti, i ni'n dod o arglwydd fel petai a desgyl wag gan ofyn i ti ein llenwi ni arglwydd, gan ofyn i ti ein porthu ni, ein bwydo ni, a'n diodi ni trwy y gair gyda gweinidogaeth yr ysbryd glân. Ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n dod at un sy'n llawn trigaredd ac yn llawn gras. Duw pob gras wyt ti, ac i ni'n diolch am hynny felly. Ac y gallwn ni ddod yn ddisgwylgar wrth ddod ger dy fron di. Y byddi di'n cwrdd â ni yn ôl da ddewyd, y byddi di yn siarad â ni arglwydd, y byddi di yn ein bwydo ni a'n porthu ni ath air. Ac i ni wir yn gweddio heno y bydd ein calonau ni'n cynhesu ac yn twymo arglwydd yn dy bresenoldeb di wrth i ti agor yr ysgrythurau i ni. Ac o arglwydd i ni eisiau dy ganmol di fel y gwir Dduw unwaith eto heno, y Duw bendigedig tragwyddol, holl arlluog, holl bresennol, holl wybodol, holl gyfoethog. O, wyt ti'n Dduw bendigedig o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, ac yn Dduw ein achubiaeth ni, yn Dduw ein iachawdwriaeth ni. O, arglwydd i ni yn rhyfeddu eto ac yn llawenhau ger dy fron di. Mae ti yw ein hachubwr ni. Nid ni yn hunain, nid bod rhaid i ni wylo tu fewn i ni'n hunain am ryw nerth i achub ein hunain. Bydde fe'n amhosib wrth gwrs. Ti yw ein hachubwr, ti yw ein crewr, ti yw ein cynhaliwr, a thi yw ein gwaredwr. Ac arglwydd i ni'n diolch am hynny. Oherwydd dy fod ti mor alluog, mor abal, mor ffyddlon, mor dda, i ni'n diolch arglwydd. Ac i ni'n diolch heno bod ein gobaith ni mewn un cadarn. Bod ein gobaith ni yn y Duw mawr ac yn yr arglwydd Iesu. Ac o arglwydd i ni yn diolch i ti nawr arglwydd bod hynny'n golygu dy fod ti wedi meddwl amdano ni, cyn i ni feddwl amdano ti. Ac mae hyn yn ein rhyfeddu ni bob amser ac ni wedi ganu fe nawr. Duw a'n cofiodd, Duw a'n carodd, Duw osododd Iesu yn iawn. Ti gymrodd y cam cyntaf. Ti oedd wedi dyfeisio, ti oedd wedi meddwl a cael trefen i'n hachub ni arglwydd. Ac i ni'n rhyfeddu, oherwydd yn ein pechod ni di meddwl yn hollol anghywir amdano ti.
I ni wedi peidio dy garu di, peidio dy drysto di. I ni wedi troi o ddi wrtho ti, mewn gwrth ryfel. Mae'n meddwl ni ohono ti yn gwbl anghywir, yn gwbl ddrwg a gweud y gwir, ac yn aml i ni ddim yn cofio amdano ti. Ond wyt ti wedi meddwl. Wyt ti wedi meddwl a meddyliau o hedd amdano ni arglwydd. Ac wyt ti'n dweud trwy'r proffwyd Jeremia, fi sy'n gwybod beth yw fy meddyliau amdano chi. Beth yw fy ngynlluniau amdano chi. Cynlluniau sy'n bwriadu llwyddiant a heddwch nid niwed. I roi i chwi ddyfodol gobeithio. Arglwydd i ni'n diolch. I ni'n diolch bod ti wedi meddwl eriod amdano ni. Ac i ni'n diolch am agwedd meddwl yr arglwydd Iesu Grist. Bod e'n fodlon gadael y gogoniant. Bod e'n fodlon gadael gorsedd y nef. A dod i'r byd yma yn dlawd. A dod i fod yn geithwas. Dod i wasanaethu. Dod i fod yn ifydd hyd y hynau. I roi ei hunan yn aberth. I ni'n diolch am ei agwedd arglwydd tuag ato ni, ac i ni'n rhyfeddu ato fe, ac i ni'n gofyn i ti heno arglwydd i'n llanw ni a meddyliau yr arglwydd Iesu, i'n llanw ni a chariad Crist. Wyt ti'n dweud yn y gair bod yr ysbryd glân yn tywallt ar led yn ein calonnau ni, dy gariad di arglwydd, ac i ni'n gofyn i ti yn wir i'w dywallt yn ein calonnau ni. Ac arglwydd i ni'n diolch felly am ddyfodiad yr arglwydd, i ni'n diolch am ei waith gorffenedig, llwyddiannus ar y groes, i dalu dyled ein pechodau ni. I ni'n diolch bod ni wedi darllen nawr am y goleuni, y wawrddydd yn dod arno ni. Ni oedd yn trigo mewn yng-hysgod annau, marwolaeth, heb obaith o gwbl. Mae golau wedi dod, mae gobaith wedi dod o faddeuant. A ryddhad o'n pechodau ni, trwy yr arglwydd Iesu. Dyna ti wedi bwriadu, dyna ti wedi drefnu ar ein cyfer ni, i gael ein gwisgo a chyfiawnder Iesu Grist. A bod yn dderbyniol ynddo fe, bod yn blant i ti arglwydd, ac yn weision i ti, ac yn gyfeillion i ti. I ni'n diolch. Yn diolch yn fawr i ti arglwydd. Diolch am esgyniad yr arglwydd Iesu ar ôl iddo atgyfodi o'r beth, a'i fod nawr yn cofio amdano ni yn y nef. A'i bod e'n henwe ni ar ei galon ac ar ei ysgwyddau fe fel petai, fel yr archoffeiriad. Bod e'n cofio amdano ni ddydd a nos. Cofio am ei bobl, cofio am ei blant, pob un sy'n ymddiried ynddo fe. Diolch arglwydd. Helpa ni feddwl am hyn, helpa ni gadw hyn mewn cof o arglwydd. Ac arglwydd i ni'n diolch am yr efengil sydd yn newid calon dyn. Yn newid meddwl dyn, newid agwedd meddwl ac agwedd calon dyn. Dim ond ti all wneud hynny, wrth gwrs arglwydd, ac ni'n diolch i ti. Mae dyna yw gwaith yr efengil, dyma yw ffrwyth gwaith Iesu Grist, yw creu pobl o'r newydd. Geni pobl o'r newydd. I ni'n diolch arglwydd. Ac i ni eisiau arglwydd cael ei newid o hyd a i ddod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu. Yn ein hagwedd meddwl, yn agwedd ein calonnau ni, tuag ato fe, tuag ato ein gilydd o arglwydd, i ni'n gofyn i ti'n helpu ni gyda hyn. Ac i ni'n siŵr wrth i ni ofyn am dy ras ac am dy help, a byddi di ni roi ei ni arglwydd. Achos i ni'n gofyn am yr hyn sy'n iawn ac o fewn dy wyllus di. Bendithio ni hyn o felly siarad â ni nawr arglwydd. Ac i ni'n cyflwyno y rhai eto sy'n methu bod gyda ni, gofyn i ti cynnal nhw, a'i cadw nhw, a'i nerthu nhw arglwydd. I ni'n meddwl am rai fydd yn unig yn y cyfnod yma, a falle dros y Nadolig, bendithio nhw arglwydd, a bydd yn ymgiledd iddyn nhw, helpa ni i gofio fel y gallwn ni am ein gilydd o arglwydd, ac i ni'n gofyn dyfendith ar y rhai sy'n gaeth i'w cartrefi ac yn y cartre, enwedig dros yr wyl yma nawr. Ac o arglwydd i ni yn gofyn i ti'n helpu ni yng nghanol yr wyl,
i syllu ac i ganolbwyntio a cael ffocws clir ar yr arglwydd Iesu Grist. Helpa ni gadw pethau eraill i'r ymyl o arglwydd a cael y ffocws arno fe. Ac o arglwydd diolch am bob cyfle sy'n dod i'n rhannu, ni'n gweddio, ni wedi clywed am yr ysgolion, ni'n gweddio dros y rhai fydd yn mynd wythnos yma nawr. Nertha nhw, cynnal nhw arglwydd yn dy nerth di. I roi hanes rhyfeddod y geni i genhedlaeth arall o blant ysgol o arglwydd ac athrawon a staff wrth gwrs, ac ni'n gweddio dros yr had yna bydd yn disgyn ar dir da ac yn dwy'n ffrwyth. I ni'n gweddio bydd pobl fel glywson ni bore yma yn dod i ddeall siwrd mae cael gafel ar Iesu Grist. Bod e ar gael iddyn nhw arglwydd, a bod e ar gael i roi gwir o'r ffwysfa i'w heneidiau nhw, pan byddan nhw'n chwilio ac yn stryglo arglwydd. Mae gymaint heddi yn y sefyllfa yna, trigar ha arglwydd, agor llyged pobl i weld pa mor addas yw yr arglwydd Iesu. Helpa ni, please, nertha ni arglwydd, i allu gyflwyno hynny yn nerthol i bobl eto yn y dyddiau hyn. Arglwydd, wyt ti'n llawn trigaredd ac wyt ti'n llawn gras. Yn ni'n gweddio bydd goleini'r Efengil yn llewyrchu eto yn ein gwlad ni. Yn y dolyg yma a'r misoedd sydd i ddod â phobl o gaethiwed pechod ac i faddeuant ar rhyddid meibion Duw. Arglwydd trigar ha wrthym ni i ni'n gweddio. Byw had y waith yn ein plith ni, gogoneddod dy hunan yn ein plith ni. I ni'n cofio frodyr a chwiorydd mewn mannau eraill o arglwydd, Ukraine, ni wedi clywed, Rwsia wrth gwrs, a'r anawsterus i fanna, ac o arglwydd gwledydd eraill yn ein byd ni. Gogledd Corea, cynnal nhw eto, bendithia nhw a defnyddio nhw arglwydd, ac amlygad eu hunan iddyn nhw. A deled y deyrnas a gwneler dy ewyllus. Maddau ni nawr ein dyledion arglwydd, fel ni wedi maddau ein dyledwyr, ac o arglwydd cadw ni nac arwain ni brofedigaeth, temptasiynau di angen nawr dros yr wyl, cadw ni arglwydd, gwared ni rhag yr un drwg. Herwydd eiddo ti yw y deyrnas, diolch, eiddo ti yw y nerth, ac eiddo ti yw y gogoniant. Yn oes oesoedd. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr ail emyn Carol sydd gyda ni heno. O'r nef y daeth fab dinam i'r byd yn dlawd heb feddi dim, i weini'n fwyn ar y gwan, a'i fywyd roes i ni gael byw.
Wel, gawn ni droi nôl nawr at llythyr Paul at y Philippiaid, pennod 1, a mi ddarllenwn ni o adnod 3 at adnod 8. Byddaf yn diolch i'n Duw, bob tro byddaf yn cofio amdanoch, a phob amser ym mhob un o'n gweddiau dros bob un ohonoch, yr wyf yn gweddio gyda llawenydd. Diolch y byddaf am eich partneriaeth yn yr Efengyl o'r dydd cyntaf hyd yn awr. Ac yr wyf yn sicr o hyn y bydd i'r hwn a ddechreuodd waith da ynoch ei gwblhau erbyn dydd Crist Iesu. Felly y mae'n iawn i mi deimlo hyn amdanoch i gyd, am fy mod mor hoff ohonoch, ac am eich bod i gyd yn cyfrannogi o'r fraint neu'r gras sy'n dod i'm rhan, pan fyddaf yng ngharchar yn ogystal â phan fyddaf yn amddiffyn yr Efengyl, neu yn ei chadarnhau. Oblygid y mae Duw yn dyst i mi gymaint yr wyf yn hiraethu a dyhead Crist ei hun am bawb ohonoch. Wel, i ni'n mynd mlaen nawr te yn yr Advent, ac fel o'n i'n sôn o'r blaen, ystyr Advent ydy dyfodiad, yn syml, dyfodiad. Ac i ni'n gallu meddwl am sawl dyfodiad gan yr arglwydd, ei ddyfodiad cyntaf, wrth gwrs, amser geni, a wedyn ni ei ddyfodiad i'n bywyd ni trwy'r Efengyl, ei ddyfodiad i'n calon ni, ac wedyn ei ail ddyfodiad, a nos Sul diwetha, dyn ni'n edrych ar yr ail ddyfodiad, wel heno i ni'n nes at feddwl am yr ail, sef ei ddyfodiad i'n calon ni, i'n bywyd ni. Ac beth sydd gyda ni heno yw yr agwedd meddwl iawn tuag at ein gilydd. Beth yw cael agwedd meddwl Iesu Grist ac agwedd calon Duw yno ni ein hunain. Achos mae'r Efengyl yn newid ein meddwl ni, ein ffordd o feddwl, ein hagwedd meddwl, ac mae'n newid ein calon ni hefyd. Mae yr arglwydd Dduw yn addo trwy Ezekiel, a bydde fe yn rhoi calon newydd i'w blant. Tynnu'r galon o garreg a rhoi calon o gig yn ei lle. Ac dyna'r addewid wrth gwrs. Wel nawr te, jyst i ni gael cofio lle i ni, mae'r apostol Paul wedi dweud i fod yn hyderus o waith da Duw sy'n mynd mlaen yn y Philippiaid. Gwaith bydd yn cael ei orffen, ei gwblhau erbyn dydd Crist Iesu. Os mae Duw wedi dechrau'r gwaith, mi fydd e'n gorffen y gwaith. Fydd ddim un prosiect heb ei orffen. Ac bydd y gwaith ddim yn gyflawn, nes bod pob un wedi dod, wrth gwrs. Nes bod pob un o blant Duw wedi dod i mewn i'r deyrnas ac i mewn i'r gogoniant. Nawr, mae'n dweud wrthon ni, mae dyma'r agwedd cywir. Y ffordd mae wedi bod yn sôn amdanyn nhw, dyma'r agwedd cywir i feddwl amdanyn nhw, ac i feddwl am ein gilydd fel
credinwyr. Mae'n diolch i Dduw amdanyn nhw, chi'n cofio? Mae'n cofio amdanyn nhw, mae'n gweddio drostyn nhw, a mae'n diolch amdanyn nhw. Mae'n diolch am eu partneriaeth nhw, eu cymdeithas nhw yn yr efengil. A nawr mae'n dweud, felly, y mae'n iawn i mi deimlo hyn amdano chi. Dyma'r agwedd briodol, dyma'r agwedd iawn, dyma'r agwedd gywir. Ddylen ni fod ag tuag at ein gilydd. Wrth gwrs, nes ymlaen, yn yr ail bennod, bydd e'n sôn am agwedd meddwl Iesu Grist, yn bydd e. Yn yr ail bennod ac adnod 5, i ni'n darllen hyn, amlygwch, mae fe, yn eich plith eich hunan, yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Mae Duw yn bwriadu i ni ddangos agwedd meddwl Iesu Grist tuag at ein gilydd. Agwedd meddwl yr arglwydd Iesu. Wel, am beth mae Paul yn sôn yn yr ail bennod. I ni'n gyfarwydd ar adnodau, siwr o fod. Agwedd oedd yn fodlon gadael fynd ar ei hawliau nefol, ei anrhydedd yn y gogoniant. Gadael e fynd. Ganon ni fe bore yma, fe roddais heibio, orsedd nef. You laid aside, your majesty. Gadael e fynd. Ac dyna agwedd yr arglwydd Iesu. Ac yn dod fel gwas wedyn ni, yn fodlon gwasanaethu. Gwasanaethu Duw, gwasanaethu dynion. Dod ag agwedd gwas. A gweud y gwir, llwch chi gyfieithu fe ceithwas. Mae'n agos iawn at geithwas. Oedd e'n fodlon darostwng i hunan. Roi i hunan lawr, a bod yn ifydd reit at y groes. Doed a ddilo bod e'n mynd i fod yn ifydd bob cam i'r groes. Agwedd meddwl yr arglwydd Iesu yw hwnna. Ac mae'r apostol Paul yn ei ddweud peidiwch a gwneud dim o gymhellion hunanol nac o ymffrost gwag, mewn gostyngeidrwydd bydde di bob un gyfrif y llall yn deilynach nag ef ei hun. Dyna fe, dyna'r agwedd meddwl sy'n dod wedyn o agwedd meddwl Iesu Grist. Pan mae'n gweithio mas trwyddo ni tuag at ein gilydd. Ac mae'n dweud rhywbeth eto am ffordd o feddwl yn y drydedd bennod ac adnod 15. A mae'n dweud hyn, pob un ohonom felly sydd ymhlith y rhai eiddfed, dyma sut y dylai feddwl. Ond os ydych o wahanol feddwl am rhywbeth, fe ddatguddiad Duw hyn hefyd i chi. Beth yw agwedd meddwl, Paul? Beth yw'r agwedd meddwl sy'n dangos aeddfedrwydd fel Cristion? Maturity, bod ni'n aeddfedu. Wel, beth mae wedi bod yn dweud ym mhennod 3 te? Bod pethau y cnawd, pethau sydd yn ymwneud â'r dyn naturiol nawr, ac mae e'n sôn am ei gefndir, ei dras fel iddew wrth gwrs, oedd e wedi piclo mewn crefydd iddewig, ond oedd e. Gallai fe ddweud gymaint o bethau. Y cefndir crefyddol, y cyfiawnder personol yma i tico bant pethau'r gyfraith, oedd yn cadw reoli'r gyfraith i gyd. Mae pethau hynny, meddai fe, yn sbwriel. Wrth gwrs, yn dom, rybys, llwyr, o gymharu ac adnabod Iesu Grist. A cael ein gwisgo a chyfiawnder Iesu Grist. Rybys yw hwnna. Bratiau yw'r hynna. Rags o gymharu a cyfiawnder Iesu Grist sy'n neud ni'n hardd, wrth gwrs, ger bron Duw. Ac ar ben hynny, mae'n gweud bod gyda fe syched parhaus yw nabod yn well. Syched parhaus. Dyw e ddim wedi cyrraedd, yr apostol Paul. Dyw'r person eiddfed ddim wedi cyrraedd, chi'n gweld? Mae wastod yn gwasgu mlaen, yn pwyso mlaen. Mae'r person aneiddfed yn meddwl bod wedi cyrraedd. Mae'r person eiddfed yn gweld mae gymaint i bwyso mlaen eto.
gymaint o ffordd i fynd eto i ddod yn debycach i'r arglwydd Iesu. Felly mae rhaid pwyso ymlaen, mae rhaid cyrchu at y nod, pres on yw i, gyda yr apostol. Agwedd meddwl eiddfed, medde'r apostol Paul. Os ych chi ddim yn gweld hyn, bydd Duw yn datguddio fe i chi, medda fe. Mi ddewch chi i ddysgu fe, mi fydd e'n dangos hyn i chi yn eich bywyd. A mae'r arglwydd yn neud hynny wrth gwrs. Pan i ni meddwl bod ni'n sefyll, pan i ni meddwl bod ni wedi cyrraedd, bydd rhywbeth yn digwydd, bydd e'n caniatáu rhywbeth i ddigwydd i ni, a byddwn ni'n gweld bod ni'n fflat ar yn wyneb. A mae gymaint o ffordd gyda ni fynd to, a mae hwnna'n beth da i ni wrth gwrs. A i ni gael yr agwedd meddwl iawn. Ac mae'n dweud am rhywbeth tebyg nawr te yn Rhufeiniaid, Pennod 8, diolch Geraint oherwydd y sawl sydd â'i bodolaeth ar wastad y cnawd, a'r bethau'r cnawd yma i bryd, sawl sydd ar wastad yr ysbryd, a'r bethau'r ysbryd yma ei bryd. Hynny yw, mae'r agwedd meddwl gywir yn rhoi Crist yn y canol. A beth sydd gyda ni yng Nghrist yw trysor mawr ein bywyd ni a gobaith mawr ein bywyd ni. Nid beth sydd gyda ni yn naturiol heb Iesu Grist. Dyw hwnna ddim gwerth. Os nad yw wedi dod o dan arglwyddiaeth Iesu Grist a bod e'n troi ar gogoniant i'r arglwydd Iesu. Boed y doniau naturiol sydd gyda ni, pethau, y byd sydd gyda ni. Mae rhaid i bopeth dod o dan arglwyddiaeth Iesu Grist. Fel bod ni ddim yn rhodio yn y cnawd, pethau naturiol dynol, heb Grist. Maen nhw'n wag. Mae popeth ynddo fe sydd o werth wrth gwrs. Ac wedyn ni Rhufeiniaid 11, mae'n dweud hyn. Rho'r gorau i feddyliau mawreddog a meithrin ofn Duw yn ei lle. Mae'n siarad â ni fyna, ni y cenhedloedd. Mae'n sôn am yr Iddewon a'r cenhedloedd. Ac mae'n wir bod yr Iddewon, wrth gwrs, wedi gwrthod y Meseia, ac maen nhw fel petai nhw wedi cael ei gadael naill ochr i raddau. Ond mae'r apostol yn gweud, ond byddan nhw'n dod nôl mewn. Cyn y diwedd, byddan nhw'n dod nôl i deyrnas Dduw ac at Iesu Grist. A beth bynnag, pai ti a meddwl bod ti'n well na nhw mewn unrhyw ffordd. Meddai fe wrth y cenedl ddyn, chi'n gweld? Bod gyda ni meddwl mawreddog. Am bod ni nawr yn bobl i Dduw, am bod ni'n blant i Dduw fel petai ni'n rhywun. Balchder ysbrydol mewn geiriau eraill. Peth peryglus tu hwnt ymhlith Cristnogion, balchder ysbrydol. Diolch i ti o Dduw nad i fel mae pobl eraill, fel wedodd y Pharisëiad yn dyfa. A mae'r meddwl na, wrth gwrs, yn amrhiodol gyda credinwyr. Ac mae yna feddyliau eraill wedyn ni yn y Testament Newydd sydd ddim yn iawn, sydd ddim yn briodol, sydd ddim yn dod wrth yr arglwydd Iesu. Maen nhw'n bechodau achos bod nhw yn anghywir. Galatiaid 5, mae hi'n rester, agwedd meddwl, mae yna rester hirach, ond wedi dewis o'r rester beth sy'n neud yn agwedd meddwl ni. Cweryla, yn agwedd meddwl at ein gilydd hynny yw, cweryla, cynnen, straif, eiddigedd, lludio, tymer, ymgyprys, rhwygo, ymleidio, ni a nhw, cenfi genni wrth ein gilydd. Pechodau yn yr agwedd meddwl. Agwedd meddwl anghywir. Agwedd meddwl amrhiodol yw'r rheini. Colosiaid 3. Di gofaint, mae rhai yn debyg llyd drwg deimlad. Cabledd. Bod ni'n siarad yn erbyn pobl, wrth gwrs. Bryntni o'ch gennau. Peidiwch â dweud celwydd wrth eich gilydd. Gan eich bod wedi diosg yr hen natur ddynol, y cnawd, ynghyd â'i gweithredoedd. Bod ni ddim yn anrhydeddu ein gilydd fel brodyr a chwiorydd. Ac mae'r apostol Paul yn dweud bod yn rhybyddio wedyn yn actau 20. Gan hynny byddwch yn wyliadwrus gan gofio na pheidiau sy'n a nos na dydd dros 2 blynedd a rhybuddio pob un ohonoch
a dagrau. Dyma chi agwedd meddwl yr apostol Paul, nid yn amriodol ond yn briodol nawr, dyle fe wedi dod yn gynt, ond dyna fe, yr agwedd i fod yn fodlon i rybuddio. Mewn cariad, gyda dagrau, sylwch. Nid yn galed, nid yn galed yn pwyso ac yn gwasgu pethau, ond gyda dagrau yn rhybuddio ynglyn â gau athrawon, ynglyn â pethau anghywir, cred anghywir yn yr Efengil, byddai'n difetha eglwys Iesu Grist. Mae hwnna'n bennaf i arweinwyr, wrth gwrs, y parodrwydd i gael yr agwedd i rybuddio, rhag dylanwadau peryglus ar eglwys Iesu Grist. Bydde unrhyw ddrwg deimlad nawr te, i ddod nôl at yr apostol Paul, unrhyw ddrwg deimlad at y Philippiaid, gwrthod diolch i Dduw amdanyn nhw, cofio amdanyn nhw, llawenhau ynddyn nhw, ger bron Duw, tra i fod e'n gwybod bod nhw'n frodyr ac yn chwiorydd yng Nghrist, bydde fe'n hollol anghywir, yn hollol amriodol. Ac wrth gwrs, mae hwnna'n siarad â ni wedyn ni. Dyma'r agwedd meddwl cywir i ni, at ein gilydd, wrth gwrs, i ddiolch am ein gilydd, i gofio am ein gilydd, i weddio dros ein gilydd, i ddiolch am ein cymdeithas, am partneriaeth yn yr Efengil. Dyma'r agwedd briodol, dyma'r agwedd meddwl cywir sy'n deillio o agwedd meddwl Iesu Grist. Ac mae hynny wedyn ni yn arwain ni at agwedd calon yr apostol Paul. Dyw e ddim yn amlwg o'r cyfieithiad Cymraeg sydd gyda ni, gweitha'r modd, ond mae cyfieithiadau eraill yn ei ddangos i ni. Adnod 7 nawr te, felly mae'n iawn i mi deimlo hyn amdanoch i gyd, am fy mod mor hoff ohonoch. Dyna beth mae'n cyfieithiad sydd gyda ni, mae hwnna'n hyfryd wrth gwrs, ond dyw e ddim yn fanwl fel cyfieithiad. Beibl William Morgan, mae'n iawn, dyma'r agwedd iawn i mi deimlo amdanoch, am eich bod gennyf yn fy nghalon. A mae hwnna'n wahanol, mae hwnna'n gryfach yn dweud. Am eich bod gennyf yn fy nghalon. Yn rhai Saesneg, because I hold you in my heart. Yr ESV hwnna, a'r NIV, hwnna thebyg beth sydd gyda Huw fyna, since I have you in my heart. Mae'n i dal nhw yn ei galon. Felly mae'r agwedd meddwl yma sydd gyda fe yn dod o'r galon. Ac wrth gwrs, beth ni'n sôn amdano gyda'r galon yw nid yr organ sy'n ganol eich chest chi, fel chi'n gwybod, ond ffynhonnell y gwir agwedd meddwl sydd gyda ni. Reality ein meddyliau dofn ni. A'n gwir deimladau neu serchiadau hyd yn oed, affections, beth sydd gyda ni yn nofn yno ni. Ac mae'r galon yn allweddol gyda'r Efengil, trwy'r Beibl i gyd. Dwi wedi sôn am Ezekiel yn gweud bod Duw yn mynd i roi calon newydd i'w bobl. Os nad yw'r Efengil yn y galon, dyw'r Efengil ddim gyda ni o gwbl. Os nad yw yn y galon, os nad yw e'n cyrraedd y galon ac yn gweithio yn y galon, a bod popeth yn tarddu wedyn o'r galon, dyw e ddim gyda ni mewn gwirionedd o gwbl. A mae gymaint, gallwn ni llwytho gymaint o adnodau fel y llwch chi feddwl falle hefyd. Ond newn ni ddechrau gyda Mathew 15, yr arglwydd Iesu wrth gwrs, oherwydd o'r galon y daw cynllunio drygionus, llofruddio, godinebu, piteinio, lladrata, camdystiolaethu a chablu. Beth yw problem dyn? Beth yw problem dyn? Problem calon. Problem calon yw e. Nid amgylchiadau, nid dylanwadau allanol, medde Iesu Grist. Yn y cyd-destun yma, oedd y Phariseaid wrth gwrs yn gwneud ffys mawr, oedd e ddim yn molchi yn seremoniol yn iawn
golchi dwylo yn seremoniol. Nid fanna mae'r broblem. I chi'n golchi tu fas y gwpan, meddai Iesu Grist. A beth am y bedreddu sydd tu fewn? I chi fel beddau, na chi ddarlun, fel beddau wedi gwyn galchu. Mae'r bedd yn edrych yn lyflu tu fas, ond wrth gwrs pydredd sydd tu fewn. A mae pwyslais yr arglwydd Iesu o hyd ar y tu fewn, ar y galon. Mae rhaid newid y galon. Mae rhaid ni gael calon newydd. Gallwch chi ddim troi braich rhywun i fod yn Gristion. Gallwch chi ddim just dysgu rhywun chydig o bethau a bydd e'n Gristion. Na, mae rhaid newid y galon. Fel bod y person mae'n gweld i angen, gweld i gyflwr, gweld bod eisiau Iesu Grist a bod e'n moyn dod at Iesu Grist a bod e'n dod ato fe, bod e'n ei brofi fe yn ei galon. Mae rhaid bod y gwaith yn y galon. Mathew 22, rhywun yn gofyn pryn oedd y gorchymyn mwyaf. Dywedodd Iesu wrtho, car yr arglwydd dy Dduw, lle mae'n dechrau? Ath holl galon. Yna mae Duw yn dechrau. Ath holl galon. Ac ath holl enaid, ac ath holl feddwl, a mae adnod arall yn ychwanegu ac ath holl nerth. Ond ble mae gyd yn dechrau? Yn y galon. Yn y galon. Chi'n cofio beth ddigwyddodd gyda Paul yn Philippi? A ffordd mae Luc yn ei ddweud mae'n hyfryd iawn, dan ddylanwad yr Ysbryd Glân, actau 16 wrth gwrs, am Lydia, agorodd yr arglwydd ei chalon hi i ddal ar y pethau a roedd Paul yn ei dweud. Mae'r galon naturiol wedi cau. Wedi cau i Dduw. Mae'r drws wedi cau. A mae'r had yn bounsio off, mae'r gair yn bounsio nôl. Nes bod e'n cael, yr galon yn cael ei hagor. Cael ei hagor. Beth ni angen gweddio amdano? Ni angen gweddio a gweddio a gweddio am ddylanwad yr Ysbryd Glân ar ein gwaith ni. Eneiniad yr Ysbryd Glân, dylanwad yr Ysbryd Glân. Newch i weddio wythnos yma. Cyn i ni wneud gymaint o bethau ni'n wneud dros y Nadolig. A nid dim ond ni nawr, ond eglwysi eraill wrth gwrs. Mae rhaid i ni weddio am yr Ysbryd Glân sydd yn gallu agor y galon. Trwy'r Efengyl. Ac i ni'n erfyn ar yr arglwydd i wneud hynny. Newid calonnau, pobl. A mae'r gwaniaeth yn syfrdanol pan mae hynny yn digwydd. Wedyn, y gwynfydau, wrth gwrs, yn Mathew 5, gwyn ei byd y rhai pyr ei calon. Nid ar y tu fas, ar y tu fewn, bod y tu fewn rhywun peth ar tu fas, oherwydd cant hwy weld Duw. Achos mae'r arglwydd wrth gwrs yn barnu y galon. Mae'r arglwydd yn gweld y galon. Mae dyn yn gweld y wyneb, mae'r arglwydd yn gweld y galon. Ac 1 Timotheus hefyd nawr te, diben y gorchymyn hwn yw'r cariad. Beth yw pen draw yr Efengyl? Beth yw diben yr Efengyl, os liciwch chi? Cariad, sy'n tarddu o galon byr. A chydwybod dda a ffydd ddi-ffiant. Dyna beth yw canlyniad yr Efengyl. Dyna beth yw pen draw yr Efengyl. Cariad, tuag at Dduw, cariad at ein gilydd o'r galon. O galon byr a chydwybod dda, nid acto. Chi'n gweld? Na'r gwahaniaeth. A ffydd ddi-ffiant. Ac mae'r apostol Paul nawr te, dwi'n licio'r ymadrodd yma, dwi ddim mor hoff o'r cyfieithiad newydd fan hyn, mae'n dal y Philippiaid yn ei galon. Mae hwnna'n hyfryd yn dweud. Ac wy'n teimlo bod rhaid fi weddio am ras i fod fel yna gyda'n gilydd. Bod ni'n dal ein gilydd yn ein calon ni, yn ein calonau ni. Pam mae'n gwneud hyn? Wel, am ei bod nhw yn gyd gyfranogion o ras gydag e. Maen nhw'n gyd gyfranogion o ras ac o'r Efengyl. Maen nhw'n rhannu'r un Efengyl a'r un gras, wrth gwrs. Maen nhw'n frodyr a chwiorydd yng Nghrist. Am eich bod i gyd yn cyfranogi o'r fraint neu'r gras sy'n dod i'm rhan i. I ni gyd yn Iesu Grist wedi profi gras Duw. Gras
ar ben gras, gyda dyfodiad Iesu Grist. Gras rhodd na di ni ddim yn haeddu. Rhodd na di ni ddim yn gallu talu amdano. Rhodd sy'n dod o ddaioni Duw. Gras. Ac i ni'n derbyn gymaint o ras gan Dduw. Gras cyffredinol Duw. At bawb. Mae hwnna'n rhyfeddol. Y ffordd mae'n cynnal y byd yma. Ac wedyn gras Duw yn yr Efengyl. Rhoi gwaredwr. Rhoi Iesu Grist. Rhodd grasol Duw i roi ei fab, bod Duw yn dod yn ddyn. Rhodd yw e, erich mwyn chi. Chi oedd yn rhodio mewn tywyllwch. Ni oedd yn rhodio yn tywyllwch angau. Llawenhau nawr, i ni cael rhodd o waredwr, o geidwad. Ac rhodd wedyn ni yw bod yr ysbryd glân yn dod i'n calonau ni. Na chi rhodd wedyn ni. I roi help i ni, i weld ein hangen, i'n argyhoeddi ni, i'n tynnu ni at Iesu Grist, i bwyso ar Iesu Grist. Na chi roedd gwaith yr ysbryd glân yn ein calonau ni. Galwad i ddod at Iesu Grist trwy'r Efengyl. Galwad i weithio yng ngwaith. Na chi roedd yw hwnna te. Bod ni gyd yn rhan o waith yr Efengyl. A dyna beth mae'n pwysleisio fan hyn gyda'r Philippiaid. Nid bod nhw gyd yn genhadon, nid bod nhw gyd yn bregethwyr, nid dyna'r pwynt. Ond maen nhw gyd yn cyfranogi o ras Duw ac o'r fraint sydd gan Paul yn yr Efengyl. I ni gyd wedi cael ein galw at Grist ac i waith Iesu Grist. Beth bynnag yw'n doniau ni, sy'n ots am y doniau sydd gyda ni, sy'n ots os ni'n pregethu, ni'n cyhoeddi, neu byd o. Mae'n sôn fan hyn am y Philippiaid, oedd yn bell bant oedd i wrtho fe yn ddeiaryddol, ond o'n nhw gyda fe yn y gwaith. O'n nhw gyda fe yn y gwaith. O'n nhw wedi profi'r un gras, o'n nhw wedi cael ei galw i'r un gwaith. A mae hwnna'n hyfryd yn diwe. A dyna pam mae rhaid iddo fe gael yr agwedd meddwl iawn. Mae rhaid iddo fe ddal nhw yn ei galon ni, wrth gwrs. I ni gyda'n gilydd yn hwn, i ni'n frodyr a chwiorydd. Yr un Duw sydd wedi meddwl amdano ni, yr un ceidwad sydd wedi marw drosto ni, yr un i ni wedi dod ato fe. Ac wrth gwrs, mae gwaith yr Efengyl yn golygu pregethu, mae'n golygu tystio, mae'n golygu dioddau, mae'n golygu helpu a chefnogi eraill sydd yn fwy cyhoeddus yn y gwaith, mae'n golygu gweddio dros ein gilydd, mae'n golygu gwaith ymarferol, trefniadol, mae yna gymaint o bethau i wneud, fel i ni'n gwybod, yng ngwaith yr Efengyl. Felly ni ddim gyd wneud yr un gwaith yn union, ond i ni yn yr un gwaith. Ac mae'r apostol Paul, wrth gwrs, wedi bod yn y carchar. Mae wedi bod o flaen awdurdodau Rhufain. Mae'r apostol Paul wedi bod yn amddiffyn yr Efengyl ac yn cadarnhau'r Efengyl. Mae yna gam ddeall, mae yna gam gyhuddo wedi bod ar yr apostol Paul, a mae wedi rhoi pethau yn straight, a mae wedi rhoi dystiolaeth, mae wedi dweud pwy yw e, siwt mae Duw wedi alw fe, a beth yw ei obaith e, a beth yw ei neges e. Ac wrth gwrs, mae hyd yn oed yr awdurdodau yn gweld, wel, does dim byd o'i le yn hyn o gwbl, p'un bod nhw'n cytuno neu byd o. A mae wedi amddiffyn yr Efengyl, a mae wedi cadarnhau'r Efengyl, mae wedi cyhoeddi buddugoliaeth Iesu Grist, mae wedi cyhoeddi bod Iesu Grist nawr yn arglwydd pawb, a bod rhaid i pawb i blygu iddo fe. A mae nhw gyda fe, bod nhw yn Philippi. Mae nhw gyda fe, mae nhw wedi profi'r un gras, mae nhw wedi profi'r un alwad, mae nhw yn y gwaith gyda fe fel petai, achos mae nhw wedi dangos concern. Pan oedd e'n y jail yn Philippi, o'n nhw yna, wrth gwrs, ceidwad y carchar gyda fe, Lydia'n agor ei chartre iddo fe, maen nhw wedi bod yn gweddio drosto fe, maen nhw'n cydymdeimlo gyda fe. Ac maen nhw wedi profi yr un pethau, yn adnod 29 o'r bennod yma, rhoddwyd i chi y fraint nid yn unig o gredu yng Nghrist, ond hefyd o ddioddau drosto, gan ymdaflu i'r frwydr honno gwelsoch fi ynddi, ac ar ydych yn nawr yn clywed fy mod ynddi o hyd. I ni yn yr un frwydr, i ni yn yr un dystiolaeth, i ni yn yr un gwaith. A'n gilydd, meddai yr apostol Paul. Maen nhw wedi anfon Epaphroditus, wrth gwrs.
i fod gyda Paul. A mae yna yn gwasanaethu, mae'n mynd yn dost iawn, ond mae yna i wasanaethu Paul. Ac mynd ag anreg ariannol iddo fe hefyd. Felly, maen nhw wedi cyfranogi, maen nhw wedi derbyn, maen nhw'n rhan o waith yr Efengil a gras Duw a breintiau'r Efengil gyda'i gilydd. Ac unrhyw un, allwn ni ddweud hynny amdanyn nhw, mae rhaid i ni gofio amdanyn nhw. Mae rhaid i ni ddiolch amdanyn nhw. Mae rhaid i ni eu caru nhw. Mae rhaid i ni lawenhau ynddyn nhw. Fel brodyr a chwiorydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyna'r agwedd meddwl briodol. Dyna'r agwedd calon. I ddal ein gilydd yn ein calonnau. I ddal ein... Mae hwnna wedi taro fi, mae rhaid dweud. I ddal ein gilydd yn ein calonnau. Achos dyna agwedd yr arglwydd ato ni. Mae'n yn dal ni yn ei galan, chi'n gweld? Oedd yr arch o ffeiriad, dwi'n gweud yn aml, ond dwi'n dwlu arno fe, oedd yr arch o ffeiriad yn gwisgo enwau llwythau Israel ar ei galon fan hyn, pan oedd ddim yn mewn i'r casegr. A dyna'r arglwydd Iesu yn y nef, mae'n gwisgo'n henwau ni, chi'n gweld, ar ei galon. I ni yn ei galon e. Ac mi ddylen ni fod yng nghalon ein gilydd wedyn, wrth gwrs, fel ei bobl e. Ac wedyn, i orffen, mae'n sôn yn adnod 8 am ddeheuad Crist. O ble gyda mae Duw yn dyst i mi, gymaint yr wyf yn hiraethu a deheuad Crist Iesu ei hun am bawb ohonoch. Mae'n cael ei gyfieithu yn wahanol, gan feiblau gwahanol, the affection of Christ Jesus yn yr ESV. William Morgan, ymysgaroedd. Nawr, mae hwnna'n hollol llythrenol, mae'n cyfieithu llythrenol fel, sydd yn dda. Ymysgaroedd Iesu Grist. Bowels, perfedd yw hwnna. Ymysgaroedd Iesu Grist. Wel, beth mae Paul yn dweud fan hyn? Peth cyntaf mae'n dweud yw bod yn apelio at Dduw nawr yn dyst i gadarnhau bod yr hyn mae'n dweud yn berffaith wir. Nid siarad gwag yw e, mae'n dweud yn wir a mae'n gallu dweud mae Duw yn dyst i fi yn hyn. Y mae Duw yn dyst i mi. Ger bron Duw wy'n dweud y geiriau hyn wy'n dweud. Chi'n gweld? Nid seboni mae e, ond mae'n siarad ger bron Duw am ei agwedd tuag at y Philippiaid. A ger bron Duw, wrth gwrs, sy'n barnu ac yn chwilio y galon. Jeremia 11, 20, diolch Geraint. O arglwydd y lluoedd, barnwr cyfiawn, chwiliwr y galon a'r deall. Rwy mi weld y ddialedd arnynt canis i ti y datguddiaf fy nghwyn. Sut un yw Duw? Yr un sy'n barnu ond yn chwilio y galon. Chwilio galon. Sym cuddio, wrth gwrs, oddi wrtho fi. Sdim rhoi wyneb ymlaen, ger bron Duw. Mae fel X-ray, mae fel CT scan. Mae'n gweld reit trwyddo ni, wrth gwrs, a mae'n darllen y galon. A mae'n gweld y galon. Sdim byd arall yn cael effaith ar Dduw. Dwi'n mynd i impreso Duw bod geiriau neis gyda ni. Ac yn y blaen, mae'n edrych ar y galon. Straight trwyddo at ein calonau ni. Wrth gwrs, a mae'r apostol Paul yn gweud, wi eisiau Duw i fod yn dyst. Hyd y gallai i weld, mae hwn yn dod o'n nghalon i ger eich bron chi. A mae'n bwysig bod Paul yn dweud hyn i'r Philippiaid i wybod i fod yn ei caru nhw. Mae'n llawer haws derbyn unrhyw beth ac ymwneud ag unrhyw un os y'n ni'n gwybod bod ni'n caru ein gilydd mewn gwirionedd. Gallwch chi gymryd unrhyw beth bron gan rywun chi'n gwybod sy'n caru chi. Gan rywun i chi ddim yn siŵr, wel, dwi ddim mor wydd, ydw i. Ond pan mae rywun yn eich caru chi, chi yn fodlon cymryd a dysgu a derbyn. Wedyn i ddod nôl nawr te, deheuad Crist, ymysgaroedd Crist, tosturiaethau Crist, the affection of Christ Jesus. Dau beth nawr te, mae'n dilyn patrwm Iesu Grist, yr un agwedd meddwl, fel ni wedi gweud. Mae
mae'n debyg i Iesu Grist, y dyhead Crist. Ond i ddweud e'n fwy plaen, cariad Crist yw e. Yr un cariad yw e, wrth gwrs. Cariad Crist sydd gan Paul at eraill, at ei gilydd. Pam? Achos dyma'r cariad mae e wedi dderbyn gan Iesu Grist. A dyma'r cariad, yr un yw e. Dio ddim yn wahanol, mae fod i ddod trwyddo ni, fel sianel, tuag at ein gilydd. Achos fe yw'r pen, a ni yw'r corff. A mae'r cariad yn rhedeg trwy y corff o'r pen at ei gilydd a mas. Fel yna mae fod i redeg, wrth gwrs. Cariad Duw, wrth gwrs. Cariad yn rhoi i fab. Cariad Iesu Grist yn rhoi i hunan. Na fe, dros yr anheilwng. Cariad i wasanaethu. Cariad i feddwl am les a gwir fydd ein gilydd. Cariad i ymrwymo i eraill. Dyna fe, yn yr Efengyl yn blaen iawn. Galatiaid 2, mab Duw yr hwn am carodd i, pa gariad oedd e, ac a'i rhoes ei hun i farw droso fe. Nath e ddim gofyn dim byd i fi, cyn iddo fe roi ei hunan yn llwyr drostai. Diolch di gofyn dim i fi, nes bod e wedi roi ei hunan drosto fi gyntaf. Cariad Duw yn Iesu Grist. Rhufeiniau 5, chi'n gwybod, gyfarwydd ar rhain dyma obaith na chawn ein siomi ganddo oherwydd y mae cariad Duw wedi ei dywallt yn ein cylonau. Sylwch nawr, nid cariad tebyg, cariad Duw yw e. Cariad Crist yw e. Yn cael ei dywallt yn ein cylonau trwy'r ysbryd glân. Ac mae'n weddi barhaus i ni. I'r ysbryd i dywallt y cariad yma yn ein calonau ni. Ar led, i ni bod yn ymwybodol o'i gariad, ond bod e'n dod trwyddo ni hefyd, wrth gwrs, at ein gilydd. Yr ysbryd glân yma ef wedi ei roi i ni. Fel o'n i'n dweud nawr, y dyhead Crist ydy yn llythrenol ymysgaroedd, bywels. Nawr, di ni ddim yn dweud na heddi, pan ni'n sôn am deimladau dofn. Mi oedden nhw yn amser y Testament Newydd. Os o'ch chi'n sôn am y perfedd, o'ch chi'n gwybod beth o'n nhw feddwl, heddi ni'n gweud calon fel arfer, dyfnder ein teimladau ni, wrth gwrs. Ac mae'n gwneud synwyr bod yr organau tu fewn yn cael eu cysylltu â teimladau dofn iawn. Achos pan ni dan stres, i ni'n gweud, mae'n stumog i'n troi. P'un bod y wir neu byd o, ni'n gweud mae'n stumog i'n troi. Mae rhywbeth yn cynhyrfu yn ei stumog ni, pan ni dan stres. Mae'n wir yn dywe. Mae'n wir, mae'n effeithio ni. I ni wedi cael sioc. Sut mae ni moyn bwyd? Allwn ni'n meddwl am fita. Chi wedi cael sioc neu rhywbeth yn digwydd yn sydyn neu rhyw newyddion, rhywbeth sydd wedi bwrw chi. A sut mae chi moyn bwyd? Sut mae chi moyn bwyd? Mae wedi effeithio arno chi gymaint. Mae'n nghalon ni'n curo. Mae'n nghalon ni'n curo. Achos rhyw gynnwrf yn ein bywyd, anghoesau fi, fel jeli, ni'n gweud y pethau rhyfeddol, ni. Am rhannau o'r corff sy'n cael i defnyddio, i esbonio teimladau dofn iawn. Mae'n hi mewn i'n crynu i gyd, meddwl rhywun wrthai. Mae'n hi fewn i'n crynu i gyd, oherwydd rhyw stres neu gilydd. Bod teimladau dofn real yma yn effeithio'r corff ar y tu mewn. A dyma'r darlun sy'n cael ei gyfleu wedyn pan mae'n dweud am ymysgaroedd. Neu calon Crist, wrth gwrs, cariad Crist sy'n dod o'i galon sy'n dod o galon Duw, wrth gwrs, tuag ato ni. A meddyliwch am Luc nawr te, y darlleniad gawson ni heno. Hyn yw wy'n dwlu ar y cyfeithiad yma, hyn yw trigaredd calon Duw. Mae wedi trigarhau o'i galon tuag at bobl mewn tywyllwch, mewn anobaith, yng nghysgod angau, fel bod y wawr yn dod arno ni, yn Iesu Grist. O ble mae hwnna di dod? O trigaredd calon Duw. O fyna mae di dod.
Ac mae'n dod i'n calon ni wedyn, wrth gwrs. Ac mae i lenwi ac effeithio ein calonau ni. 2 Corinthiaid 7, na i orffen gyda rhai adnodau, y mae ei galon, Titus, y mae ei galon yn cynhesu fwy tuag atoch o gofio i fuddod pob un ohonoch. Pan mae'n meddwl amdanoch chi y Corinthiaid, medde Paul, mae Titus, mae galon yn twymo i gyd. Mae'n chi hyfryd yn dyfa. Bod ein calon ni'n twymo, bod ni'n dal yn gilydd yn ein calon. Wedyn, Philemon, llythyr hyfryd personol yw hwn, i apelio ar frawd o Gristion i gymryd gwas yn ôl. Oedd wedi redeg bant, ac wrth ar ôl redeg bant, mae Paul wedi dod ar ei draws neu mae wedi dod ar draws Paul, mae wedi dod yn Gristion. A nawr mae Paul yn sgwennu llythyr i'r meistr i dderbyn yn ôl. Mae'n llythyr hyfryd iawn, llythyr Philemon. Oherwydd, Philemon adnod 7, dim ond un bennod yw cefais lawer o lawenydd a symboliad trwy dy gariad, gan fod calonnau'r saint wedi ei lloni drwy ti. Hynny yw, mae'n cofio beth oedd dylanwad Philemon. Oedd eraill yn cael ei lloni yn ei calonnau nhw, yn ei gymdeithas Mae hwnna'n rhywbeth mawr i feddwl amdano. Bod cymdeithas a ni yn lloni calon rhywun arall. Bod ni'n lloni calon ein gilydd mewn cymdeithas a'n gilydd. Adnod 12 wedyn ni, yr wyf yn ei anfon yn ôl atat. Ac yntau bellach yn rhan ohono fi, mae hwnna'n wan. Fel gwelwch chi o'r Saesneg, edrychwch ar y Saesneg o dano fe. I'm sending him back to you, sending my very heart. Sending my very... A hwnna yw'r cyfieithiad cywir. Beibl William Morgan, yr hwn yw fy ymysgaroedd i, fy nghalon i. Na fe? Mae yn fy nghalon i. Dwi'n di cwrdd ers llawer. Mae Nesi Mastilando, dan dylanwad Paul, mae di dod yn Gristion, maen nhw'n frodyr nawr, a mae yn ei galon e. Di hwnna'n rhyfeddol. Mae yn ei galon e. Mae'n rhan ohono i yn yr ystyr, he is my very heart. Ac wedyn adnod 20, frawd, mi fynnwn gael ffafr gennyt yn yr arglwydd, llona fy nghalon i yng Nghrist. Hynny yw, os bydd e'n i fyddhau nawr, i'r arglwydd yn derbyn Onesimus nôl, wrth gwrs, yn maddau iddo fe, bydd e'n dod â llonder, llawenydd i galon Paul wrth feddwl am ei fuddod Philemon. Wel, i ni'n diolch am y gair yna heno, i ni'n diolch am yr Efengyl, ac adfent yr arglwydd i'n calon ni. Adfent yr Efengyl i'r galon. Trwy'r gair, dan ddylanwad yr ysbryd glân. Gadewch i ni, gyda'n gilydd nawr, beidio byth a bodloni ar unrhyw Gristnogaeth sydd ddim yn cyrraedd ac yn effeithio y galon. Dim byd arall o werth ger bron yr arglwydd, dim byd. Gadewch i ni geisio gras i ddal ein gilydd yn ein calonnau. Nid bod ni wedi cyrraedd, bod ni'n berffaith yn y pethau yma, ond dwi'n siŵr, os i ni'n gofyn am ras i gael yr agwedd iawn, a dal ein gilydd yn ein calon, bydd yr arglwydd yn helpu ni. Dwi'n siŵr o hynny, achos dyna i ewyllus ar ein cyfer ni. Boed i ni gael ein llenwi, a gweddio i gael ein llenwi mwy a mwy, a chariad Crist. Ei cariad wrth gwrs, cariad Duw, yng Nghrist, cael ein llenwi mwy a'r cariad hwnnw. Fel bod dyhead, cariad, tosturi, ymysgaroedd, calon yr arglwydd gyda ni. Yn ein cymell ni, yn ein drifo ni mlaen, yn ein harwain ni ym mhopeth i ni wneud. A hynny gogoniant yw enw ac lles a bendith ein gilydd. Amen. Meddwl ni at y garol ola nawr te gyda'n gilydd.
Cyfieithiad arall yw'r garol yma o dawel ddinas Bethlehem. Cyfieithiad rhywun arall, ap Ceredigion o garol Philip Brooks, wrth gwrs, yn wreiddiol o Little Town of Bethlehem, carol arbennig iawn. O ddinas fechan Bethlehem, mor dawel gwely'r dyn. Diolch Arglwydd am dair i ni heno, diolch am dy ras o arglwydd, diolch bod ti wedi meddwl amdano ni. Diolch a ni'n rhyfeddu at agwedd dy galon di tuag ato ni Arglwydd, rebels gwrthryfelwyr pechaduriaid triennus. Wyt ti wedi meddyliau o hedd amdano ni. Diolch am agwedd yr Arglwydd Iesu tuag ato ni, yn dod i'r byd, yn mynd i'r groes,
yn ein cynrychioli ni yn ei fywyd ac ar y groes na, yn ein cynrychioli ni nawr yn y nef, ac yn addo dod nôl i'n casglu ni i gael bod gyda fe i bob tragwyddoldeb. O, Arglwydd i ni'n diolch. Cyn ni'n gofyn i ti, Arglwydd, i weithio yn ein calonnau ni. Ti'n llanw ni ar ysbryd glân o Arglwydd, i dy garu di yn well, wrth gwrs, a'n holl galon, a'n holl feddwl, a'n holl enaid, i garu'n gilydd yn well, Arglwydd. Nid i helpu ni, Arglwydd, ni'n cyfadde bod eisiau help i ddal ein gilydd yn ein calonnau. Wrth i ni gofio am ein gilydd, wrth i ni weddio dros ein gilydd, Arglwydd, wrth i ni ymwneud yn gilydd, Arglwydd helpa ni i ddal ein gilydd fel dy blant yn ein calonnau. Ni sydd wedi profi o'r un gras a'r un breintiau yn efengil Iesu Grist. Arglwydd, derbyn ni felly, derbyn ein diolch ni, cadw ni nawr yn Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân arhosog gyda ni hyd nes y daw.